Þú ert að hlusta á Inn í huga íþróttgreinar með Emil Steinar og Telmu Björk. Með þessum þáttum ætlum við að tala íþróttir, hvað við hugsum áður við fyrir æfingu eða áður við fyrir í keppni og hvað fer í gegnum huga okkar á meðan við erum æfingu og keppni. Við ætlum líka að tala við önnur íþróttafólk, hvort þau séu ófatlaðir eða fatlaðir og sjá og heyra hvernig þau hugsa og hvernig þau undirbúa sig fyrir æfingu eða keppni. Eigum við það ekki bara að skella okkur í þátt dagsins? Í dag ætlum við að tala við sundkonuna og Paralympicsvaran hana Telmu Björk Björnsdóttur hérna á eftir. Við munum fræðast hennar árangur og frammistöðu í sundi frá hvenær það byrjaði og til dagsins dag og kannski hvað verið framtíðin hjá henni. Eigum við þá ekki bara skella okkur í þetta? The voices in my head that used to make me wanna break down had me hella way down, had me in the corner, had me beat, but I'm okay now. True to what they say, if there's a will, then there's a way out. Took all of my dreams, I took them back cause I'm awake now, yeah. And I wouldn't trade it for nothing, no I wouldn't change it ever. It's too long to live it for nothing, so this is my mood forever. Telma Björk komin hérna til okkar og ætlar að tala við okkur. Velkomin Telma. Takk fyrir. Já. Þú ert Paralympicsvari. Já. Já, og þú hefur farið hvað mörgum sinni á Ólympíuleikana? 2. Ok. Hvernig byrjaði þetta allt? Ég byrjaði í grunnskóla. Þetta byrjaði í grunnskóla. Hvað byrjaði í grunnskóla? Þegar ég byrjaði að æfa sund. Ok. Hver kom þið á stað í sund? Kristín Gómez. Ok. Og hver er þessi Kristín Guðmunds? Og var í grunnskóla þá var hún íþróttakennari minn. Ok. Var hún eitthvað meira en íþróttakennari þinn? Er hún góð vinkona þinn eða? Já. Já. Hvenær byrjar að safna verðlaunapenningum? Fá medalíur og... Bara fyrsta nýjarsmótinu mín. Hvað ár var það? Held 2003 eða 2004. Ok. Og þú hefur æft sund síðan 2002? Já. Ok. Er eitthvað uppáhaldssund svo átt? Nei, bara öll. Bara öll? Já. Ok. Er eitthvað spes-sund sem er uppáhaldið hjá þér? Nei, bara bringusund og skrifsund. Ok. Hvað, bringusund og skrifsund segirðu? Já. Já, ok. Ekkert önnur sund sem er uppáhaldið hjá þér? Stundum fjórsund. Ok. Þú þarft ekki endilega að horfa á upptökuvélina, þú getur alveg horft með og vilt það. Viltu það frekar? Já. Ok. Hvenær settur þú fyrsta Íslandsmetið þitt? Held árið 2010. Ok. Manstu í hvað sund þú settir fyrsta Íslandsmetið þitt? Nei, ég man það ekki. Ok. En þegar þú byrjaði að æfa sund, hvað, 2002? Já, ég held það. Þá varstu, hvað, 6 ára? 7-8 ára. Ok. 7-8 ára. Ok, manstu hvað fyrsta sundmótið þú tókst þátt í? Já, nýjarsundmóti sem var í sundhöllinni. Ok, hvað er sundhöllin? Er hún Í Reykjavík, niðri í bæ. niðri í bæ? Ok. Ok, fyrsta Íslandsmetið 2010 og fyrsta skipti svo að byrja að hafa sund á 2002. Þannig að það leiði rosa langur tíma á milli. Já. Ok.
hefur farið í margar keppnisferðir? Já, Manstu hvað margar? bara rosa margar. Ok, ef við byrjum á 2002, það var, hvað, fórstu einhverja æfingarferð þá eða keppnisferð? Nei, það var bara nýbyrju. Fórstu nýbyrju, ok. Ok, snúum okkur aftur að Kristín Guðmunds. Hún var íþróttakennarinn í grunnskóla. Já, Ok. Og af hverju byrjaðir að æfa sund og hvernig tengist það Kristínu Guðmunds? og sá eitthvað inn í mér. Hún sá eitthvað við þig? Já, Ok. Ok, hún sá eitthvað við þig og sá hún eitthvað við þig eða spurði hún þig eitthvað? nei, ég man það ekki. Manst það ekki, ok. Ok. Hvað getur spurt mér um? Ok, Þú fórst ekki 2002 í fyrsta keppnisferð. Manstu hvenær þú fórst fyrst í keppnisferð? Held 2008. 2008. Manstu hvað það var? Já, í Malmö. Malmö? Já. Ok. Var það mót fyrir fatlaða eða? Já, Ok. Og þetta voru ykkur margir á þessu móti? ég held það. Ok, manstu eftir einhverjum sem að nú leist upp til? Bara Penni. Já, Penni. Pennur Lindberg? Já, Ok, ég heyrti að það var mikið svona milli ykkar vinskapur. Er það rétt? já. Já. Áttu ykkur að fleiri, vini í sundinu? Já, vinkur sem heitir Sara Lús Rún. Ok, Núna er hún hætta. ok. Sara Louise Roon. Er hún sænsk, er hún dönsk, er hún norsk eða hvaðan er hún? Norsk. Er hún norsk? Ok. Af hverju er hún hætt? Hún ákvað bara hætta eftir leikana í Tókíu. Ok. Ok, fyrsta keppnisferðin var 2008 í Malmö. Fórstu 2009 í eitthvað aðra keppnisferð? Bara flottum Malmö. Aftur Malmö, ok. Við skulum taka þetta bara þá sem hérna í röð. 2008 var Malmö, svo fórstu og þú kepptir líka þetta heima. Já, Þú varst búin að keppa á mörgum mótum, sundmótum. Ég finnst gaman að synda. já, Ok. Ef þið finnst spurningarna eitthvað flóknar, þá bara læta mig vita. Og ef þú vilt ekki svara, þá bara veist. Ok. ok. Hvað með bakstuðning? Hann er góður og fín. Er hann góður og fínn? Ok. Þú fær bakstuðning frá fóðröðinum Og fjölskyldu. og fjölskyldu, ok. Áttu ykkur sískinni? Ég heit bara, Já, ok. Og gefur hann þig bakstuðning? já, Ok. Rosa mikið bakstuðning já, frá fjölskyldunni? já. Ok. Og vinnum. Og hinum? Og vinnum. Og vinum, já. Ok. Þú hefur verið krýnd íþróttakona ársins hvað mörgum sinnum? 5 sinnum held ég. Ok. Veistu hvað átt marga bikara? 42. 42, vá, svona mikið af bikurum. Já, Hvernig stendur þú átt svona mikið af bikurum? ég vinn það bara. Hann vinnur það bara. Þið fær ekkert svona gefins bara, veist það, þegar Nei, maður fara að vinna. og verður að vinna fyrir því. Já, Já, og þú er búin að vinna rosa mikið fyrir því að fá þessa 42 bikara. já. En ef eitthvað af þessu bikurum svo átt ekki, eitthvað bikar svo þetta skila eða, Já, einn bikar já. eða 2. Einn. Nei, 2. 2. Já, hvaða bikar eru það? Það er þessi sem stendur söngkona Reykjavík á föllum Já, og þessi sem ég vann fyrir íþróttakonu í IF. já, ok. Og stundkonu og varst nýk orðin krýnd hérna í fyrstu konu ársins til hamingju með það. Það,
Hversu oft hefur fengið þann heiður að vera íþróttakona ársins? 5 sinnum. 5 sinnum? Vá. Manstu hvenær það var? Þetta með fyrsta skipti. Fyrsta skipti. Það er 2014 held ég. Ekki 2012? Nei, Þetta alveg viss? ég man það ekki. Manst það ekki, ok. Það er alltaf lagi. Mér minnir samt að það hafi verið annarkvort 2012 eða 2014. Það getur verið rétt í að það sem þú ert að segja. Það er alveg hægt að bæta inn eitthvað tíman. Ok, segð mér, þú farir erlendis að keppa. Já, Hvað er fyrsta mótið sem þú fórst í að keppa? með landsliðinu og Landsliðinu eða þú sjálf eða stórmót? fyrsta keppnisferðin mín með landsliðinu var 2010. 2010. Manstu hvar það var? Það fórum við á Berlin Open. Þú fórst á Berlin Open. Þú farið oftar þangað Já, og oftar þangað og var að hvað, fórst fyrst 2010? já, Ok, fórst 2010 til Berlin. já. Segðu mig það, hvernig var feelingur að það? Ég fyrstu þá að fara í alþjóðaflokkun. Já, Já, í Berlín. í Berlin. Alþjóðaflokkun í Berlín. Var það fyrsta skipti 2010 sem þú fyrst almennilega flokkun eða alþjóðlega flokkun? Alþjóðaflokk. Og það hefur ekkert breyst neitt hjá þér? Nei, Og hvaða flokkun fyrstu? ég fæk fyrir skriðsynda var ég SS. Já, Fyrir bringusund var ég SB5 já, og fyrir fjórsund er ég SM6. Þú ert í skriðsundi varstu S6, í bringusundi ertu S5. S5, SB5 líka. Já. Hvað er munun á SB og S og S? S er fyrir skriðsund Já, og baksund og SB er fyrir bringusund. já. Ég sé hérna að þú þegar 2012 vannstu Erlingsbikar. Já, Hvað er Erlingsbikar? það var svona minningsmót Erling, og hver er þessi Erlingur? Það var sundþjálfarinn minn. Var hann sundþjálfari þinn? Já, Já. Ég sé líka að þú hefur farið til Montreal já, 2013, en ef það ekki bara taka röðuna, ég sé að ég sé 2010 það var Íslandsmeistaramót í sundi já, og hérna stendur að þú talar með Björnsdóttir S5 í 200 frjálstu aðferð, settir með þá já, sem er, já, og svo varstu í Bósundi líka já, og það er bara glæsilega árangur. Montreal hvað, 2010? Nei, það var 2013. 2013. 2010 var Berlín. Já, Ok. Hvað áttu mörg Íslandsmet? held 275 eða 8. 275 eða 8? Já, Já. Og það er bara magnaður. Ég sé líka að þú hefur hlotið styrk hjá Afrekskvennasjóðinu. já, Hvað getur sagt mér um það? ekki, Hefur ekki hef ekki, hugmynd? Ok, ef það ekki bara að kíkja á það. Eftir landsliðsverkefni og 3 afrekskonur í íþróttum hlutu í gær styrkur afrekssjóð kvenna Íslandsbanka og ég sé
fyrir árið 2014. Afrekskonurnar fá 500.000 krónur hver og körfuknattleiksamband Íslands flytur 1 milljón króna. Markmið og tilgangur sjóðsins að styrkja við baki afrekskonum í íþróttum og gera þeim betur kleift að stunda sína íþrótt og ná árangri. Stjórn sjóðsins var skipt fyrir Helga H. Magnúsinni, Elsa Nilsen og Kristín Rós Hákonardóttir. Umsóknir styrk voru þessu sinni 37 talsins. Þetta 10. úthlutun sjóðsins sem hefur verið úthlutað í heild 25 milljón króna í styrk til afrekskvenna. Og þú hlaust hérna. Telma Björk Björnsdóttir, sundkona, fekk 500.000 krónur. Telma Björk keppir fyrir íþróttafélag fatlaðra í Reykjavík. Telma Björk náði eftir tæknilegasta verðum árangri á undanförnum árum og Telma hefur sett rúmlega 175 Íslandsmet í 25 og 50 metra laug frá árinu 2010. Magnaði það, að heyra það. Hérna stendur líka besti árangur þinn til þess en hafið þú náðu á Evrópumótinu fatli Eindhoven 2014 þar sem hún náði í bronsverðlaun til hamingju með það. Takk. Í fyrra náði Telma Björk 5. besta heimsárangri í 400 metra skriðsuti sem jafnframt var 3. besta tími í Evrópu á næstu misserum. Eru framundan mjög alþjóðlega verkefni, til dæmis HM í sundi í Glasgow næsta ári. Og HM í Glasgow á 2015. Hvað getur þú sagt mér um það? Ég held að ég náði að fara í öll úrslit af sundi. Ok. Varstu hissa það sem ég var að lesa fyrir þig? Smá. Ok. Eindhoven. Já. Var Eindhoven. Já. Sorry það. Eindhoven. Þú náði bronsverðlaun þar. Já. Hvað áttu mörg bronsverðlaun á svona stórmótum? Já, eitt frá Evrópumeistarmóti, eitt brons frá heimsmeistarmóti og eitt silfur medalíu frá heimsmeistarmóti. Ok. Hvað heimsmeistaramóti voru þetta? Það var Evrópumeistarmóti í Eindhoven. Já. Og svo heimsmeistarmóti í Mexíkó. Já. Og svo heimsmeistarmóti í Funchal. Já. Sem var á síðasta ári. Ok. Heimsmeistaramóti í Funchal, sagðirðu? Já. Þar var hans til silfurverðlaun? Já. Ok. Hvernig var tilfinningin við það? Var hún bara mjög þannig skemmtileg? Ok. Það er gaman að heyra það. Hvað getur þú sagt mér fleira? Til dæmis eins og þú gerði þarna 175 Íslandsmet á 2014. Já. Og þú átti hvað aftur? Það er 275 eða? 275? Já, ég maður ekki. Nei, ok. Þannig að þú ert bara margfaldur verðlauna hafi og þannig? Já. Ok. Þú hefur farið á Ólympíuleikana? Já. Hversu oft hefur farið á Ólympíuleikana? 2 svar. 2 svar? Já. Ok. Manstu hvaða Ólympíuleikar voru? Þetta með það fyrstu. Já, bara fyrstu og já. Já. Fyrstu voru í Rio de Janeiro. Já. Hvað ár var það? 2016. Já. Hvernig gekk þér þar? Mér gekk svona ágætlega. Ágætlega? En var búin að þjálfa mig of mikið. Varstu búin varstu þjálfa ofþjálfun hjá þér? Já. Já. Lentir í úrslitum? Nei. Lentir ekkert í úrslit í Ríó eða þannig? Ekki í Ríó.
Ekki Ríó. Þú ert Paralympics fari Já, og þú fórst 2 Ólympíuleikana, eins og ég sagði. Og þú fórst ekki í úrslit í Ríó, nei, en þú varst valin til að fara á það Ólympíuleika. já. Voru ykkur á væntingar? Nei, þetta voru bara fyrstu paralympisk leikarnir mínu í Ríó. Ég heyri líka sögu að 2012 þá hefur þú næstu farið á Ólympíuleikana. Já, Hvað kom upp á? mér fannst ég verið bara of ung. Of ung til að fara. Já, Ok. Of ung til að fara. Af hverju? þá var ég bara 16 ára. Ok. Hefur Kristín Guðmunds fylgt þér um allt? Já, já. Alveg séð að byrja í grunnskóla? Nei, ekki fyrir 2000. Hún hefur svona fyrst með mig. Ok. Við fórum fyrst saman 2010. Já. Fyrst 2010 fóruð saman til Berlín. Ok. Og þið eru rosa góða vinkonur. Já. Já. Myndir segja að hún sé besta vinkona þín? Já. Ok. Ég hef heyrt að hún sé ferðamamma þín eða fósturmamma þín þegar þú fer að keppa. Já. Er það rétt? Já. Já. Ok. Og þið komist vel saman á milli ykkar? Já. Ok. Þú fórst, hvað aðrir Ólympíuleika fórst á? Og svo fór ég á Ólympíuleikana í Tókjó sem átti að vera 2020. Ok. Nema það kom COVID. Ok. Það fyrir að frestast 1 ár. Ok. Talandi COVID. COVID er ennþá í gangi í dag, eins og þú veist. Já. Þegar COVID skall á fyrst, 2020, hvernig fór það í þig? Fór það illa í þig eða Nei. var æft? Nei, það var búið að loka á sundlaugum. Ok, á búið okkur sundlaugum. Þannig að hvað gerður þá þegar engin sundlaug var opin? Það gerði mér bara frekæfingar heima. Ok. Og fyrstu eitthvað hjálp með það? Já. Ok. Hver hjálpaði með þrekæfingarnar? Bróðir minn. Ok. Hún hlýtur að eiga góðan bróður. Já. En talandi bróðin, hvernig getur þú lýst honum? Hann æði eins og sund. Ok. Og núna er það æfa frjálsa. Ok. Og honum gengur vel í frjálsum? Já. Ok. En hvað heitir bróðin? Það heitir Emil Steinar Björnsson. Ok. Og hvað er bróðin núna? Að skrapa hann út eða? Já. Ok. Svo tökum við fram þá er ég bróðin. Já. Já. Ok, og mátt alveg segja það. Ok. Já, ég skal veikina ég er bróðin og er að taka viðtal við þig. Og þér finnst það voru hlæðilega að sé. Ok. Þannig að, já. Þannig ég bróðin hjálpaði þá þarna 2020. Já. Með æfingarnar, ok. Heimaæfingar. Heimaæfingarnar. Og ykkur kennst alveg vel saman. Já. Ok. Hvað meira gerðu árið 2020? Bein bara þangað til að sundlaugina myndi opna. En þegar COVID var, þá gerðu þrekæfingar. Hvað fleira gerðu í annað en þrekæfingar? Fórstu á einhverja kynningar eða var svona Team, Zoom fundir? Já, Team, Zoom fundir. Ok, hvað snerist þeir fundir? Bara reyna að halda sér í góðu formi og hvernig maður ætti að gera það. Ok.
förum aftur á Ólympíuleika fatla. Ég veit ég hann að hlaupa milli. Ólympíuleika fatla, þú fórst til Tókjó árið 2020 Eitt. en þau voru skráðið sem 2020, Já. 21. Nei, bara 2020. Bara 2020. Ok, þannig að það ákvað að halda það þannig. Já. Ok. Hvernig gekk þér á þeim Ólympíuleikum? Miklu betra enn í Ríó. Ég komst einu sinni í úrslit. Komst einu sinni úrslit. Það er flott. Varstu með einhverjar væntingar? Nei, bara að reyna að komast í úrslit í 100 bringu. Já. Já. Og komast í úrslit í 100 bringu? Já. Og fórst í úrslit í 100 bringu? Já. Ok. Varstu, hvað lentur í? 8. sæti. 8. sæti. Inn í úrslit og lendi svo í úrslitunum aftur. Í 8. sæti? Já. Ok, þannig að þú hélst að var á sami tími? Já. Ok, sami tími og í úrslitum? Já, svona að nokkur sekúndur brotum verði. Ok, þú hefur ferðast rosa mikið heiminn og geiminn og allt. Geturðu nefnt mér hvaða lönd hefur oftast farið til? Berlín. Þú farið til Berlín? Já. Glasgow, hefur farið ofta til Glasgow? Svona 3 og 4 sinnum. Ok. Hvað er uppáhaldslandið þitt og eftirminnilegasta? Það er svo mörg. Ok, geturðu nefnt eitt land? Glasgow. Berlín. Ok. Glasgow og Berlín. Hvað var eftirminnilegasta í Glasgow? Sundlaugin, maturinn? Já, þegar maður er kemsfæri þá sér maður ekkert mikið borgin. Maður sér bara sundlaugin og hótelin. Þannig að svona stranga reglur í keppnisferðum og æfingarferðum. Já. Æfingarferðum, fyrst við nefnum það. Hvaða æfingarferð hefur farið oftast í? Bara með landsliðinu. Með landsliðinu. Þú hefur farið til Mexíkó. Já. Ok. Það frægasti staðurinn sem þið fara á í æfingarferðum? Nei, það var keppnisferð. Það var keppnisferð? Ok. Þú ert í landsliðinu og ertu fremst í landsliðinu? Já, ég held það. Myndirðu telja að vera best af öllum? Já og já. Já, ok. Æfingarferðir. Þú hefur farið til Ítalíu? Já. Og þú sást ekkert borgina þar eða neitt? Jú, smá þegar maður leiðinni heim. Ok. Og ég heyrt að það er voða strangar reglur, þú veist. Ég hef heyrt að þú mátt ekki drekka í æfingar nýja keppnisferðum. Já. Er það rétt? Já. Og þú drekkur ekki? Nei. Myndirðu einhvern tímann drekka í framtíðinni? Nei. Af hverju ekki? Af því ég er flóðveik. Ok. Og það er ekki gott að drekka þegar maður er flóðveikur. En einhver önnur ástæða okkur og drekkur ekki? Nei, mér langar ekkert að drekka? Nei. Ok, það er gott að vita það. Manstu eitthvað eftir Tókjó, veist hvernig var planið? Þú fórst hvað miðja nótt? Já. Þú var sótt af í hvað rútu? Já. Og hverju voru með þér á Ólympíuleikunum í Tókjó? Róbert. Já. Og Már. Kristi Gummur. Já. Já. Raggi Friðbjörnsson. Já. Sem er núna landsliðsþjálfari. Ok.
Þér finnst hann skemmtileg karakter eða? Já, Ok. og fleiri fólk. Og fleiri fólki? Já, Ok. Hver var fyrirverandi landsliðsþjálfari hjá landsliðinu í sundi, hjá föllum? það var Ingi Þór Einarsson Ok. og svo var það Kristi Gummis nema hún er hætt að Hætt að þjálfa landsliði? Já, Uh, en fer með henni í keppnisferð. hún fer með þér í keppnisferðir? Já, Ok. Rosa góð vinn og sátt. Ok. Hvað er hann uppáhaldsmaturinn? það er pasta carbonara. Ok. Af hverju er hann uppáhaldsmaturinn? Ég veit ekki, mér finnst það bara gott. Áttu einhvern annan uppáhaldsmat? Pizzu stundum, já, Pítsu með ananas eða skinku eða nema ananas. með ananasi. Og hún er uppáhaldspítsaðinn? Já, og pepperoni. Já, ok. Minn líka. Ok. Þú segir þú sér Flóaveik. Já, Hvenær varstu greind sem Flóaveik? 5 ára og nokkuð, ég maður. Já, þau varst bara, þú varst 4 ára, Nei, 5 ára, 5 ára. held ég. Ok. Ok. Hefur það einhvern tímann haft áhrif á líkamaðinn? Stundum, Og þú hefur fengið eitthvað mörg köst áður? já, Ok. Og voru það slæmköst eða? já, Já. Ok. Skulum þá fara aftur út í keppnisheiminn. Þú hefur farið til, Mexíkó, Portugal, Madrid, Madeira. Portugal, Madeira, Berlín, London, Montreal, Margalandi. Danmörk. Þú ert nýkomin heim frá Bergen í Noregi. Já, Hvernig gekk þar? bara fínt. Ok, fínt. Þú fórst í úrslit í öllu sundiðinu með Já, í Bergen. í Bergen. Ok. Hvernig finnst þér félagskapurinn í sundfélaginu? Þú æfir hjá íþróttafélag fatlaðra í Reykjavík, IFR. Já, Ok. Hvernig er að æfa með þeim? fínt. Bara fínt. Þú kemst, þið líkar æfingafélagarnir, Já, allir góði vinir þarna, engin óvinur eða nei, engin. Allir sátt og samlynd. já, Já, það er gott að heyra það. Eigum við að taka pásu núna eða viltu? nei, Þetta er alveg þess. já, Ok. Við getum alveg tekið pásu og vilt tegja úr fótunum eða nei, ekki. nei. Ok. Ok. Hvað getum við spurt meira um? Við getum, ok. Þú átt helling af medaljum. Hvað áttu þeirra mörgum medaljur? Það er svo mikið. Myndur þú segja að það væri heill yngöfapóki? Aðeins meira en einn yngöfapóki, 2 yngöfapókar. Kannski 3, 4. 3, 4. Vá, svona mikið. Ok. Hvað er sem áttu ykkur uppáhaldsmedalíu í þessu? Já, það er svo sem ég vann í Eindhoven og Mexíkó og Funchal. Ok. Þú vannst þessar medaljur á heimsmeistaramóti Og og Evrópumeistaramóti. Evrópumeistaramóti, já. Hvernig tilfinning var að vera að fá brons og silfurmedaljur? Bara skemmtilegt. Varstu grátandi á velunarpallinum? Nei, Varstu voða stolt yfir að koma svona langt og fengið?
Já. Ok. Ok. Áttu ykkur að vinna í landsliðinu, þau fyrir landsliðsæfingar. Hver vanalega sem fer með landsliðsæfingar annað en Kristín Guðmunds og... Þetta með keppnisferð. Já, keppnisferðum, veist. Stundum mamma mín. Ok. Stundum mamma þín? Já. En pabbi þinn? Að gera einu sinni þegar ég byrjaði. Ok. Ok. Þú kemst vel við fótreiðina og elskar út á lífinu og allt og... Já. Ok. Og þú fyrst bakstuðning frá öllum fjölskylduðinu. Já. Þegar þú ferð í keppnisferðir, hvað er það fyrsta sem þér dettur í hug? Þú ferð inn í sundlaugina. Bara reyna að synda vel. Reyna að synda vel. Já, og komast inn og komast í úrslit. Og komast í úrslit, ok. Ok, herru, við ætlum að geta haldið næst lengra þetta og við viljum þakka þér fyrir að leyfa að taka viðtalið og við kannski tölum við aftur seinna ef það er allt í lagi þín vegna. Já. Herru, það er bara að segja það og takk fyrir að koma og fræða okkur þig. Takk sem Áður en við kveðjum, hvað er markmið á næsta ári? Það er að núna er ég að reyna að stefna að ná lágmark á Paralympics sem er í París. Já. Hvenær er Ólympíuleikarnir í París? Það er 2024. 2024? Já. Þannig að það er bara næsta ári? Já. Ok. Þannig að þú ætlar bara að reyna rosa mikið á þig og æfa alveg að fullu þangað til að sá tími kemur? Já. Ok. Er eitthvað önnur mót framundan hjá þér? Já, fullt af mót. Ok. Einhverju Evrópu eða heimsleikar? Já, heimsmeistarmóti sem væri í Manchester. Í Manchester? Á þessu ári. Á þessu ári? Ok, þannig að við bara vonum þau gangi verð þar og bara, já. Herru, það er bara að segja það. Takk fyrir. Takk sem verið. Já, þá er þetta búið hjá okkur í dag og við viljum þakka Thelmu Björk Björnsdóttur fyrir að hafa leyft okkur að taka viðtal við sig og fá fræðast hennar feril í gegnum upphaf og til dagsins í dag í sundi sem er hennar íþróttagrein. En við viljum ekki hafa þetta lengra í dag. Þú varst að hlusta á Innri hug íþróttarinnar með Emil Steinar og við sjáumst næst þegar við sjáumst. Bye bye. Matter of fact, I never want this life to end until the end. I saw it all start in my head, yeah. I saw it all start in my head, yeah. I saw it all start in my head, yeah. Ain't like friend, and I wouldn't trade it for nothing. No, I wouldn't change it ever. It's too long to live it for nothing. So this is my mood forever. Takk fyrir að hlusta á þáttinn. Vonandi var hann fræðilegur og sagði margt íþróttir, fatlaða og ófatlaða. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra og við sjáumst í næsta þætti. Bye.